Perkenalkan pen ring baru ya. Ini bahannya lebih kokoh. Ini full besi semua. Ini tebal sekali. Tebal. Kita coba langsung tes ke ring 15 ya. Cara pakainya gampang. Untuk yang produksi enak banget ini. Kalian masukin dulu ke atasnya kayak gini. Ini ring 15. Ring 13 nya ada tandanya di sini. Balik. Cukup diputer juga udah ada bautnya. Kayak gini. Kencengin. Udah kencang. Saya masukin botolnya. Ini ringnya. Ini Jomalon ring 13, ini ring 15. Jadi atas bawah ya, bisa dibongkar. Ini openernya gampang banget cara pakainya. Nah ini kayak gini, misalnya. Ini udah ada pennya, dan 15 di pen 13. Nggak rusak ya, bisa dipasang lagi. Ini 15.